Horas selam amalam madihita saluhuna. Horas selamat malam. Tapuji matuhata marit demaita sian buku ede nomor 595 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangujunan. Managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang diboto hamu, manangadigan tikini. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, di bain hodo anak haholongan ni Roham tutorun ni patik, asa de palua akka na ginonggoman ni patik, urupi hami, asa doot hami dapotan haluaw ni, jala asamian hami di bagasan harajaumu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangi humapatit ni debata di Borngi Perpudi tahun 2024 ima sian Filipi opat bidu onom. Unang holsohon hamu agia aha, alai sadok pabotohon hamu ma tu debata pangidua muna, marhite-hite tangiang, dohot elek-elek, mardongan mauliate. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Ali Tuhan debata, sai pargugoi mahami,
maulahon nahobar tu patikmi. Amin. Amin. Mari dimahita. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsak kod dosa nami. Saya sahabi ma tubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehom matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asahot rohanami marhapor siaon laho mangkotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Songono dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akana loja jalan asorat, hupasonak pehamu. Buat hamuma au gakku tu hamu, guruhon hamuma sianahu. Aina labbok doahu, jalan aserep marroha. Asadapotan hasonangan todimuna. Ai labbok do au gakku, jalan yang do nahu paporsakton. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Mari dimahita.
mahatani debata turpu epistel di perpunguan bodari ujuk taunon. I mana tersurat di Sada Petrus bidu 5 mamu kemasian ayat onom sahatu ayat 10 sada tajahama marsikak soring. Atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugoi. Asa dipatibo hamu ditikinai. Tinggakon hamu nasana hinosohon ni rohamuna tu ibana ay sarihon doham. Torang ma rohamuna dungoma hamu na mau taut do alomuna sibolisi songon babiat na maraung mangalului sibodutonna. Gomos mahamu ibana harute haporseon ingot hamu ma dagang tayo sosonggop ako si songoni nang aka ang imuna na diportibiyon. Alai anggo debata na puna saluhut asiniroha naung majohamu tu hasangapon na manotongi di bagasan Kristus pauliulion na pahoton na jala patugon na dohamu dung jolo di tahun hamu satokin hapor sukoni. Di mana magugoong di salileng-leleng na. Amen. Ido sahakna martua doakan atau mangingon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mari demahita. Tidak maha porsiau tai songon nahina tidak konidongata saha porsiaun disadok portibion rak mahita madok au porsea gede bata Jehova ido ama pargogo na suhatu dosa nat mopalangi jobotano au porsea di Yesus Kristus anak ide bata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga-bega-bea siaton di probadia andorang suabubuhan ido tuhanta natu maun na bernit di banguhuman ni silatus nama te tarpadal di bana di hau pinor silang natuat tuban utur dung ditanom namul amangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lahun tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na suhatu dosani disimay ba na pa'y mamulak sugot kananon, mamumi hang na mamulu doon na mate. Au porsea diton di porbadia, jaladong sada hauria na badia, huria hato panyalak Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak na mate, dohot dihamuluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul dihita di perpunguan ujung tahun tanggal 31 Desember 2024 tahun bagi utama berita jujur tahun manang bridge
Huria HKBP Pakembaru, dohot barita parhepengon ni Huriatta HKBP Pakembaru. Duksudingan non madokata ma utusan sian ruas ni Huriatta, sian sektor Lau Baru Timur, Ima Amata, Esagala, Boru Sitomorang, dalam menguduk memusian non madokata sian utusan Parhalado, Amang Sintua B. Silalahi. Nomor 2, di hari Rabu, mang di hari Sogot, tanggal 1 Januari 2025, Marpungu dohita di Garejaon, Makalacon tahun baru, tanggal 1 Januari 2025, masuk pukul 10 WIB. Nama dokata utusan sian ruas ni Huria, ima sian sektor pintu angin suka terus, amang esi lain, Boru Simajutak, jala utusan sian Parhalado, Sintua, Sinur Empa Saribu. Songonima sunggul-sunggul do buah di bagasan borongin sadarion. Mau lihat ma, mari demahita. Laos tapapungoma piliata. Majaha beri. Di hamo manami do hotianami hucau kami mak songon barita jujur tahun manang beri di tonga-tonga di Huriatta na di bagasa sa taunon ane posro kadami manginang molo jauh kami nonok sudi bodogodo do hamura nanti jadi singkat mah hucau kami nungadong di hita galuk berita pertanggung jawaban ini, berita pangulau ini, buiman non ta jahabe di Bagasta Galup secara singkat mah ucau kami di tengah-tengah tak. Berita Pakubasion tahun 2024 di tengah-tengah di Huriatta Kai Pekanbaru distrik 22 Riau. Pendahuluan Huria Kristen Batak Protestan HKBP memiliki visi yang begitu besar, yaitu menjadi berkat bagi dunia, dan di dalam misi tersebut telah ditetapkan 8 misi HKBP yang diringkas dengan menjadikan murid Kristus pelaku firman. Untuk mewujudkan visi dan misi tersebut, maka pada tahun 2024 ini HKBP mengarahkan orientasi tahun pelayanannya pada tahun Okumene Inklusif. Adapun tema yang dipilih adalah menghadirkan kebaikan Allah bagi sesama. Diangkat dari Matius 5 ayat 45 dengan subtema adalah HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan. Orientasi pelayanan hukum ini inklusif ini juga menjadi kelanjutan dari orientasi pelayanan tahun 2003 profesionalisme dalam penata layanan, di mana HKBP di tahun 2004 harus proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua orang. Melalui tema dan subtema tersebut juga seluruh jemaat dan pelayan dapat melakukan pelayanan baik di tengah-tengah gereja maupun masyarakat dan bangsa. Dalam upaya tersebut diterapkan program strategis mulai dari aras pusat, distrik, resort dan Huria sesuai dengan konteks yang dibutuhkan. Secara khusus kita juga mendoakan para misionaris yang diberangkatkan ke Afrika untuk menjalankan misi pelayanan di tengah-tengah bangsa Afrika. Ini juga menjadi salah satu wujud nyata pelayanan HKBP yang tidak hanya menyentuh jemaat yang di dalam, tapi juga hingga ke jemaat yang ada di luar gereja kita. Di tahun 2025 yang akan datang, HKBP mengarahkan orientasi tahun pelayanannya pada tahun transformasi pelayan dan kelembagaan gereja. Dengan orientasi pelayanan ini mengarahkan seluruh pelayan dan jemaat HKBP membaharui janji kepada Allah untuk kembali ke jati diri, memperbaharui karakter, kultur, dan kemampuan pelayan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah dan di bawah bimbingan Roh Kudus. Kita juga bersyukur tahamulati homa dipakai debatado pe Huriatta HKBP tarlungoi make pakabaruon lahu papatarkon harajonna di tengah-tengah ni pertibion. Akka ulau pakubasir di tengah-tengah ni Huriatta pelayanan pakubasion umum na parjolo rapot turia
14 Desember 2024 jala nunga taputuson aka program kerja dohot anggara di tonga-tonga ni Huriata di tahun 2025 naneng ro naneng pasang hato di mata di tonga-tonga ni Huriata tung di bagasa dami dohot holong do mardalan raboti jala membuat aka haputuson Sidodo distrik nunga di Patupa Huriata ima di hari 22-23 Juli 2024 di Hotel Grand Suka jala manaringoti taringoti ke ulau di tingkat distrik jala memilih calon preses di distrikta jala memilih MPS di Dohot Sudiaka fungsionaris di tonga-tongan Yaka Distrik 22 Riau. Sinode Godang di tanggal 2 Saharudi 8 Desember 2024 di Patupa Huriata do Sinode Godang imalaho memilih pimpinan HKIP periode 2024-2020 lalu jala terpilih ima Purus Pendeta Dr. Victor Tinambunan, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson M. Hutahan MTH, Kadek Koinonia Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kadek Marturia Pendeta Bernard Manik MTH, Kadek Diakonia Pendeta Eldarton Simbolon Demin, Johot memilih 32 preses. Nah, makubasi di periode 2024-2020 lalu jala tahamulati oma Pendeta Sota Pendeta Victor Singal Hasialahi terpilih gabi sada sian preses sian 32 raport-raport di tingkat distrik ima raport PPD raport PND dokotaka raport forum perempuan resort laos pelantikan tunga di Patupa Dohot Linggan di tonga-tonga ni Huriata terlungobi di distrikta konven manang sermon pelayan full timers distrik di tahun 2024 tahun boido mardalan Dohot Linggan jala marhite konven Dohot sermoni gudang akka ulau pakubasio di di hatai di tonga-tonga ni distrikta boi mata bereng akka inganan ni sermoni koordinasi pelayan full timer di tingkat resort dapat tu pada koordinasi pelayan di tingkat resort sa resort Pakabaruon ima lahu makatai mengkoordinasi sudiaka ulau pakobasion di tonga-tonga ni resort ta jala patupahon komunikasi naringgan dohot pada si punaka para saulan naringgan tapatupa ganup moroso hari Selasa Rabu jam 10 WIB na mangihot sermo perhalado tung dinggan do bardalan sermo perhalado tonga-tonga ni Huriata tapatu bagadup hari Jumat pukul 10 pituip laho makatai manaringoti marasiajar siakatai di mata jamita tu hari Minggu do tak kaulau pakobasion di tonga-tonga ni Huriata do mamutuson akka na perlu dia ka ulau pakobasion di tonga-tonga ni Huriata learning calo situa tapatu bado amanginang learning calo situ hobartu peraturan di Huriata 2 tahun mak no motik na learning jadi on tapatu bado nang pe dang bui pas 2 tahun adong na 2,5 tahun adong na 7 tahun jalan lam liling lam uli doh pikir kami jalan takas do kami dang adong bui kurang sia 2 tahun molo suadong na arjen na ikon patu bota asa lam tu matang na ka ulau parkubas di tonga-tonga ni Huriata jala di Minggu 27 Oktober 2024 nunga majalo tohona situa walu halak boi mata bereng di Siamanginang kana majalo tohona kasituaon pesta-pesta di tonga-tonga ni Huriata melihat mah dihawa kamanami dohot yanami do suri ruas ni Huria na sebulung remaja sekolah minggu boi tapatupa sada pesta na luar biasa di tonga-tonga ni Huriata na soiheado pia manginang tapatupa ima pesta da godang na poso sia November 2024 dohot pesta gotilon puncak orientasi pelayanan tahun okumene inklusif dohot parayon na poso bulung tanggal 10 November 2024 Sudedo hidareta madohoti pestai pelayanan kunjungan pastoral doh penghiburan amanginang itap naboy tarapatu di
parhalado ni huriata pelayan full timer sai tapatuba do kunjungan pastoral doho penghiburan tua karuas ni huria na di bagasan para sahiton na di bagasan sitaonon tak laboi tarpatu bahita maragam dua kaparukilon na ni adopan ni ruas ni huriata jala boita sentui marhite konseling pastoral tu bagas nasida nang manangyak ko na karuas ni huriata na di bagasan para sahiton na di rumah sakit itap na boy tarpatu pahita para mingguon di tunga-tunga ni huriata tung mardala doho dengan jala doho nami do luar biasa do dia ka haroro ni sui ruas ni huria madohoti para mingguon di tunga-tunga ni huriata ada kumari bagasat taunon na tapake buku ede nyanyian di tunga-tunga di huriata yan holan tapake ima buku nyanyian HKBP alai di bagasat taunon markiti rabot turia taputuson ima tapake ma kidong jemaat doho pelengkap kidong jemaat jala hobar tu konfes ini HKBP Bui mata bereng rata-rata nambah dohoti par mingguan sekolah minggu 200 siapulu halak par mingguan remaja siapulu 2 jam itu par mingguan nambah gorang jam itu 502 jam siap itu 210 jam 11 210 lalu jala pukul 10 itu 615 ima rata-rata na amanginang pertanyaan lingkungan tung buido mardala doh dinggan pertanyaan lingkungan jala mulyati ma gubasa tami tu sude parhalado si dua situa sektor na mga leoroga doho pikiran laho makobasi dia ka pertanyaan lingkungan di tonga-tonga di huriata nang penian tu tahun neneng ro tahun 2005 mula dong boy change margati situasi anonian boy mamaragil na martugas tu situa tu sektor na asing asa sude karuas ni huria manada parhalau situa di tonga-tonga ni huriata bui mardalan inian adong tolu borin ima Selasa sektor Padang Bula tolu Lau Baru Timur Lau Baru Barat Bambu Kuning Tenayan Pengayoman Rabu sektor Padang Bula Sada Padang Bula 2 Pintu Angin Sukaterus Rintis Panda Bermai Kamis Komplek Gubernur Pekanbaru Tonga Wonorejo Arengka Indah Pesisir Rumbai Sakraben Naduai di Batu Huriata do di tonga-tonga ni Huriata ima Padidion na Badia barat tu hasil rapat Huriata tabatu basahali 3 bulan di tonga-tonga ni Huriata do taka Padidion na khusus ala dia kabar karejuan ni ruas di Huria dang boy madohoti dia ka jadwal Padidion ni boy mata bereng datana di si dohot ulaon da Badia boy tapatupa di tonga-tonga ni Huriata jala moliati ma di sihol de Rohamuna madohoti ulaon da Badia luar biasa nanti amanginang di tanggal 25 jam ibadah pukul sia luar biasa madohoti ulaon da Badia memang konta hasomal hodo madohoti ulaon da Badia maka tidak kaborsiaon tapatu badui secara reguler tu akayana kota na dibaga sepersikolaon jala maka tidak kaborsiaon tapatu ba ditiki pesta hari anak ni Tuhan Yesus Kristus dohot mengajari akayana koni ruas ni Huriata akabar karejo dohot naro sian duri ni ruas di Huriata siana kaugamo na asing taajari na sida taringot haporsiaon tu Tuhan Yesus Kristus tapatu ado maka tidak kaporsiaon ni di tonga-tonga ni Huriata na mangihut pamasu-masuon tung linggado tahobasi kaulau pamasu-masuon ruas ni Huriata di bagasan sataunon jala adorang so tapatupa pamasu-masuon
ima tapatuba do sada proses konseling pastoral pranikah. Lahu makatai seputar taringok keluarga jala akadia mana ikon adoban nasida di tonga-tonga ni pardonga saripion. Jadi mempersiapkan nasida untuk menghadapi pardonga saripion ini di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Aka pesta di Huriata tung denggan do boy tahobasi do denggan do pesta Natal kategorial boy mardala do denggan sogo dalata makamulatihon asi di roha do denggan basa do holong di rohani di mana oliate ma di sude panitia mulai sian sekolah minggu remaja ama ina lansia ngapatubahon pesta Natal jala moleate nang disudiaka halau jauh muna manginang sudi bui marlas di roha marolopolop. Situa pensiun tanggal 14 Juli 2024 ima inang sintua kori boris tumeyang sian sektor Padang Bulat Tolu 10 Agustus 2024 ima mang situa doktorandus Agus Gembira Muntir sian sektor Padang Bulan 2 temu pisah pangulan tiki di tonga-tonga di Uriata 10 Februari 2024 pabur hatmo inang pendeta Rita Hasiani Gabi Huria da KIP Damai Palas Rasop Philadelphia 7 Juli 2024 pada dahon inang calo Padita Noni Kristina Manik STH Gabi Padita Praktek LW Perperjono di Huriata 20 Juli 2024 Paburaton Padita Dedi Ferli Silaban STH Gabi Uluan di HKIP Ebenezer Resort Siloam Kandis Dohok Majakon Inang Padita Luxia Maria Manik STH Gai Padita Fungsional KIP Pakat Baru Tatangyak Komainang Paditaon satu songolari dan boy do pehrak marhubas do tita alani keadaan ni nasida natu macai gales itu tu di na managam harawan ya sudah mahita mana yang kudenang Paditaon margugo jala boy seorang danak di tonga-tonga di keluarga di Bagasan Hai Pason naung leleng situ di Paimana Sida Lasroha amanginang dua pelayan full timer di tengah-tengah di Huriata dapota pasu-pasu di Huriata Kai Pakabaru para jodoh keluarga yang Padita Dedi dunginang Padita Luxia tahamulate om metoro pandita mata Dewan Kedonia sekolah minggu kegiatan-kegiatan paduan suara karate English club sepak bola, perayaan Paskah, kegiatan sekolah minggu ceria, membatik, sibori, dugi ibadah padang, anak sekolah minggu, ibadah pertanian, anak sekolah minggu, kunjungan kasih dari sekolah minggu GPIB Immanuel. Jadi sekolah minggu pe nunga adong komunikasi dohot gereja-gereja Nasarok madohot kita, jadi tabuka dohot GPIB pemberian hadiah ulang tahun sekolah minggu. Perayaan Advent Natal sekolah minggu, batita, horong sada, horong dua, horong tolu, do sekolah minggu padang bulan. Remaja, napo subulung, dia ke kegiatan patuau PHD, patuau TPA, tingkat Saresot Pekanbaru, patuau pertanyaan napo subulung, patuau kegiatan perlombaan memberikan kemerdekaan RI, dohot utusan napo sobor Hamad dohoti konferensi KIP napo subulung di Jetun Selangit, Patupawan Pesta Gondang Naposo di Sia November 2024 seksi perempuan dua syukuran bulan tahun ibadah PHD gabungan Patupa PHD di gereja di tingkat resort Dohok Distrik perayaan Pasca perempuan kunjungan gereja ke HKI Pelamboyan Kecamatan Tampung Kampar dan di Patupa 26 Mei 2024 nah niudohon di Padita Resota inang biur pro Masri Borosinaga doho Dewan Kedonia Jalabui Marolopolop Hakai Tapung Alabui Marhide seksi perempuan tak urupi nasida 50 juta. Jadi luar biasa deh moliate mah terus gawe berkat Huriata di tongan-tongan ni Portibion. Dugi patu bawa sembilan perempuan seksi ama di tahun 2024 seksi ama
Parjolo Makobasi kunjungan gerejawi ama KIP Jamrut Rasod Dayun na niuluhon ni amang panita surugan Silitonga dungi berperan dia ke kegiatan tertemui perayaan 17 Agustus 2024 Pesta Kotidon tahun Dokumene pertengahan ama di bahasa satahunon sehari dua manginang di Batupa IP di ujung-ujung nei mana anggua mau memang ikut tatangyak kodo ate satu ringgasna tutik-tiki naengro madohoti ka para sauran di tengah-tengah ni ama di tengah-tengah ni huriata tatangyak koma samargugo seksiama laho makowasi sude ama di tengah-tengah ni huriata seksi lansia tahamulateo do seksi lansia nang pe naung matua alai boy terus menjadi berkat di tengah-tengah ni huriata Patu Paul Senam kadu pada Selasa kunjungan gerejawi KP Siak Resort Siak dohot boy tor tu istana Siak dan diuduhoni nang diakones kunjungan gereja tu KP Sarjuna gerak jalan santai lansia Natal lansia dungi mangalehon ulos 75 tahun di hari 22 Desember 2024 dungi ada seminar kesehatan Selasa 20 sia Oktober 2024 sia namang Dr. CH Hermes Hasitumpul samarhiti sa lamtu sehatna akka na tua nami lansia di tengah-tengah ni kuriat tamoliate ma Dewan Marturia seksi musik tusude akka paduan suara kor di tengah-tengah ni kuriata naung patu begehon akai dipuji-pujian songo dalam makatidakkon pabaheran di bata mabaritahon hata di bata di tengah-tengah ni huriata mulai ma amanginang di sude kapunguak kor ama Tiberias ina Kamis ina Hanna ina Laubaru padang bulan ina Maria lansia remaja posong marsaringar pamili choir peski kantate sarapem choir kor sekolah minggu jalan muliate ma dia panatikon pasangan nami tu pemain musik song leader multimedia now parsidoh tamu nungalo jamu laho marhubas di tengah-tengah ni huriata muliate manginang di sudia kaulau pakubasio muna porsia dohami sudia kau nadinggan naudi na pedato pamuda tengah-tengah di huriata Tuhan akan memperhitungkan itu Tuhan melihat itu dan Tuhan akan membalaskan itu dalam kehidupan kita dalam kehidupan Bapak Ibu Saudara yang melayani di tengah-tengah gereja kita Seding di tahun 2024 dibentuk tim doa ima gawe partisipasi di huriata di tahun orientasi pelayanan 2024 di okumene inklusif di patut tim doa laho martangi yang gadup hari Senin di konsistori ni huriata manangyak kona kai misionaris na tu Afrika dohota ke pergumulan di tengah-tengah ni huriata na perlu kotanyakon nang akaruas di huria na di bagasan para sahiton mangima inang sepatada sida borhat laho manangyak korwas di huriata na di bagasan para sahiton Dewan Diakonia, sesi diakonia sosial melaksanakan pelayanan keras bunga untuk jemaat yang meninggal Sipala Suroha Natal tu ina dohot amana balu mikisan nasan untuk keluarga prasejahtera bantuan huria bantuan jemaat berupa bahan sembakau dan tabatupa di 21 Desember 2024 menjenguk jemaat yang sakit dengan doa dan jemaat yang sakit menahun di rumah dengan doa nang pea manginang dang boy tarpatu bahami terus lahu manangyakon hamuaka manami dohotianami akan tua-tua nami na marsahid di bagas na menahun memang dinggado na pinasahat niya ka parhalutan ng ruas di huriata ikonta kuatkan tapargugo yakan na marsahid di tengah-tengah ni huriata hidup baik kodo kabitu situa sektor
maunya di Natali mabuat lili ma dugi di deho ma sonang di borginai asalas rohani jala semangat akka namar sahid saya Tuhani ma namar guguyus dia ke namar sahid nama ngalehon kesehatan dia kabar sahiton seksi uang masyarakat di Batu Bagai Pekanbaru do silaturahmi menjaga toleransi umat beragama dengan cara menjalin komunikasi dengan pengurus Masjid Agung Aknur, masjid tetangga gereja, instansi pemerintah, dohok mangalehon hewan kurban berupa 2 ekor kambing masyarakat sekitar komplek gereja ta. Ya namang inang dangi jalo inna, urok bahasa dangi jalo. Ada minta komunikasi dohok lingga namang inang. Dan ternyata luar biasa mereka menerima kurban dari gereja kita. Lasroha nasida. Jaladak kolam majalo nasida manginang. Tong do dilehon nasida kurbani. Nang peholak kami mangalang. Nang doh mau mangalang. Idung disiak nasida ditaruh nasida do tujabu. Boleh hati ma amanginang. Dadahola ni lasrohata manginang. Kebetulan aku wakil ketua FKB di Provinsi Riau. 2 hari akadongat tada baru kamu na asing Islam ro Jalahudul makatai rapot di konsistori di Kuriata. Nasihat masa. Memang ikut tajali do hubungan kemasyarakatan no dahok denggan. Dalam odo tugas ni Kuriata. Tatangnya koma seksi wa masyarakat boy patu pahon akka domburi depe tujolo patu pahon akka komunikasi tuaka sudah unsur stakeholder nadong di tengah-tengah ni provinsi Riau termasuk ma di Pekanbaruan. Seksi kesehatan tanggal 21 Maret donor darah kerjasama Dahot PMI sebanyak 45 halak, double todo donor darah sebanyak 40 halak, do screening penyakit tidak menular 42 halak, 15 Desember donor darah Dohot sosialisasi tentang kesehatan mata dan pemeriksaan mata, 24 November donor darah Dohot screening penyakit tidak menular bekerja sama Dohot PMI. Nunggu huruf kami tu ketua Dewan Diakonia meloboi molo adong namar sai turu siarwas ni Huriata adong marekomendasi ni Huriata lahu mangido pangurupion molo butu mudar turuas ni Huriata. Jadi molo adong marsai na butu mudar siap PMI adong mania boy rekomendasi sian Huriata marhite ketua Dewan Diakonia asa boy hatop nang memang PMI dakka maring molo adong do stok mudari pitor di Dewan Dasida do kerja sama seorang mai kopatwota moliate ma amanginang di sudena olo hamu mendodorkan darah nang peso sudi boy mendodorkan darah anggau satu sonari dang boy mendodorkan darah. Jadi dak kuboto madangaha ala hola mudar pe maul siapa matakon jala tekanan darah rendah alai gudang ruas ni Huriata na olo menurunkan darah moliate ma di Haburjo Muna. Seksi pendidikan mengupayakan guru agama Kristen bagian jemaat yang tidak ada guru agamanya di sekolah, membuat kebaktian 2 memberangkatkan anak-anak sekolah mengikuti ujian akhir, menyerahkan dana prestasi bantuan pendidikan tahun 2024 pada tanggal 7 September 2024 untuk perguruan tinggi dengan transkrip nilai indeks prestasi studi 3,5 bantuan dana pendidikan untuk anak jemaat tingkat SMA, SMK yang ekonomi orang tua kurang mampu. Amanginang sebenarnya memang ikonodo gereja. Ido bangin amanginang di bagasa tahunon tamulai andong diakonia di tengah-tengah ni Huriata. Marhite poti parasian na adong di jolo ni gereja. Molo radiamu lau mangisi moliate ma di ujung di tahunon jala umat apake gabe diakone tengah-tengah ni Huriata. Gereja harus keluar dari dirinya. Gereja harus menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini. Ikut gaya pasu-pasu do kita. Nunga tapatuba di tengah-tengah ni Huriata tai alai tujuluan ni aron ikon lam gaya pasu-pasu do. Di bagasa tahunon moliate ma di forum perhalado di Huriata boy mangurubi tolu halak keluarga na di bagasa parsahiton nang pesa halak nunga marujung ngulu inang nyonya simatubang boru sihide ale hudot tu parhalado amang inang
Parhalus harus menjadi berkat. Iko boy mangurubi. Mulai hati madihamu kamanami doh nami ruas ni huria na buruju. Na mangaleho pasu-pasu na jarona tu eroba ni siat di bata jala boy tapasa hati tu akar ruas ni huria ta amangin ang pergumulan di goluk kunu aing adong do piga-piga ruas ni huria. Na iko bantuota di perguruan tinggi. Maaf amangin ang anggot dohonok ko do tuhamu. Di tahunok ku bantu hami do sahalak marhiti sada ruas di huriata. Hupaboa bantu maju ono ma inung adong ruas di huriata na so mampu mabayarang kuliana. Jala boy tapasahat. Na minggu na salpuroma na sida tujabu. Amang padita adong do penaboy mangurubi. Made itu dua tetekku. Udok lau maho tu si a dok mada unang apalaau madok mudah-mudahan martanya ko. Gereja juga harus mau berbuat kepada jemaat-jemaat kita yang miskin. Marhiti akka hamu amanami dohot yanami na buruju marsileo lehon di huriata kay pakabaruon. Amanginang mungkin dang liling bihita rap di pakabaruon. Jala marhitiam mapasahaton nami tanggal 2 nunga borhat nami itu Medan, dungi itu Tarutung, dungi pembekalan sohon titing, dungi tanggal 10 sada nunga tu Palembang, 12 Januari di Ojaku Gaya Pareses. Dungi mulak musim itu son mempersiapkan serah terima padita kaya pada sopaka baru. Alai amangin ang pangidu waktu. Biarlah kayak Pekanbaru menjadi berkat. Dan tujuan saya adalah seperti itu. Saya katakan, orang percaya, orang Kristen harus selesai dengan dirinya. Dan kita buktikan amanginang. Ternyata Tuhan mencukupkan segala sesuatu. Mulia hati ma, anut tabigi ma, berita berhepeng di tengah-tengah di huriata. Nang di masa sentralisasi, masih boleh di atas 1M saldo kita. Mulia hati mamanginang surinai haburjo muda dui di saluhutna. Pembangunan hobar tu hasil ni rapat huria di tengah-tengah di huria ta adong matolu pembangunan na utama iko patu bauta parjolo sahali pembangunan gedung pertemuan ima di samping ni bagas ibadah di tarasot buasa perlu ikut tabanguni ala memang nungai ko butuh tu sekolah minggu. Alania manginang dang bebatita mar sekolah minggu haduan di sopo na mebe. Alai dinggam mata baitu akayana kota tu generasi pengikut Kristus ke depan. Pembangunan gedung yayasan pendidikan di gedung sekolah minggu lantai 2. Mulubuin no tulu lantai manang opat lantai. Nunga makatai hami doho tamang sibolon, jala radino na sida, laho mangalului dana tu si, da sopola mengganggu parhepengon di huriata. Jala ngama katai hami doho badan usaha ni huriata amang muller tapu bolo tarik tu si, ahama patu bota, laho patu dusonon. Dungi amanginan pembangunan rehab pabalgahon sobo godangta asa lam tu dingganna jala lam tu ulina lam tu sonang na kita marulaon disi pa opaton manguduti master plan pembangunan adorang so jubileum 75 tahun di Huriata di 21 Januari 2007 amangidang nunga tamahe master plan di tengah-tengah di Huriata manang ICP parhobas padita resort dihakai pakabaruon nagabi uluan dihakai pakabaruon dang boy manggati ala nunga dapat taputus soni marhite rapot huria marhite rapot parhalado jala nunga tada tangani omma pembangunan di tengah-tengah di Huriata jala nunga tatempel kon di konsistori di tengah-tengah di Huriata ikut ima di uduti database pendeta tuluhalak
guru huria sahalak, bibel pro sahalak, diakonis sahalak, calok pendeta sahalak, situa 21 halak, calok situ 11 halak, guru sekolah minggu 12 halak, ingana par minggu sekolah minggu tolu inganan, ama 850 sada, ina 110 halak, nabo subulung bawah 520, nabo subulung boru 500 tolu, remaja bawah 120 lalu, remaja boru 150, dana bawah tolu rasia, dana boru tolu rasa pelalu, torop jiwa 10.865, kakak 1.155. Statistik jemaat per sektor Bima ta bereng di Lampirani Amanginang. Paripuli songodima penatuba barita jujur tahun Paku Basir tonga-tonga di Huriata kai Pekanbaru, reso Pekanbaru di Rajumat do tung macai godang do PK hakurangan di Bagasa Paku Basionion. Omma naing madadas manunggu rohata lau patulusun aka program aka naung tapotusa di Huriaon. Di kanup aka ulaon di Huria naing reta sude parsidoho di tonga-tonga ni Paku Basiota marhiti aka talenta na pinasaha indi bata. Marhition nanggiat mamarsangap guar di bata jala di pasu-pasu kita laho madalani tahun baru tahun 2025. Tahun nakoklas di roha tahun pangalapa pasu-pasu di kita marhiti narada kita marsi salpua di sudia kahaurangan di ngulu tahun. Naing mas sadatangnya kita lau mangyahi hamu jua di Paku Basir ni Huriata di bagasan sada ni roha alani tayahi maka ulau nadinggan jalana pauli ulihon jala pangiduat tatu di bata asa di padau dijagai nang diramoti kita di pararani goluta kanu mersada-sada tuhatama nama dongan kita saluhutna Immanuel Horas Pekanbaru 31 Desember 2024 Pendeta Kabar Pekanbaru Pendeta Victor Singalha Silalahi ditanda tangani songodima barita jujur tahun beri nawu jahak kami amanginang alani upasana kami ma tuamang bendahara lako majahakon papotohot tu kita ima barita perhebengot di tengah-tengah hari Huriata oliate ma tuhata mamadongani hita. Horas Manita Salut Namanginang, izinkan kami menyampaikan pelengkap dari pertanggungjawaban tahunan Huria kita. Jadi molo dok amang padita nakin, molo barita jujur tahun biasanya modo odok do, moro barita hepeng, modo odok manang antusias do kita. Jadi usaha kami memaparkan ini dengan ringkas, alai jelas. Asa boy hita salutna parbinoto taringotu parhepengon ni Huriata. Di hard copy yang ada di tempat kita masing-masing Amanginang dari halaman pertama dan kedua itu akan kami jelaskan secara simpel. Yang pertama, laporan keuangan Huria sementara per 31 Desember 2024. Sementara karena hari ini kita masih mengadakan kebaktian 2 kali, jam 4 sama jam 7 ini. Tentunya penerimanya akan masuk ke tahun 2024. Lalu finalisasi bunga bank juga belum keluar sebelum tanggal 1 Januari. Amanginang, saldo awal kita di tahun 2024 Huria AKBP Pekanbaru adalah sebesar 308.395.984 rupiah. Penerimaan ada 2 bagian, yaitu bagian A dan B. Yang A itu penerimaan di dalam sistem sentralisasi dan di bagian B penerimaan di luar sistem sentralisasi. Penerimaan di dalam sistem sentralisasi berjumlah total 3.581.671.333 rupiah. Penerimaan di luar sistem sentralisasi di bagian B totalnya 1.798.185.672 rupiah. Jadi total keseluruhan penerimaan kita sementara untuk tahun 2024 ini totalnya 5.379.857.005 rupiah. Pengeluarannya menginang ada 2, bagian C dan D. Bagian C
pengeluaran huria dari poin 1 Romawi sampai dengan 5 Romawi bertotal 2.493.176.743 rupiah, dan bagian dia adalah pengiriman dana sentralisasi yang 55%. Sampai dengan siang tadi sudah kita transfer sebesar 1.969.919.233 rupiah. Jadi bersaldolah huria kita sampai dengan siang tadi tanggal 31 Desember 2024 1.225.157.013 rupiah. Perinciannya Mang Inang nanti di halaman terakhir bisa kita lihat masing-masing. Di rekening Bank Mandiri ada sebesar 34.709.619 rupiah, dan di Bank BTN ada 2 rekening bisnis dan investa, totalnya 1.184.037.878 rupiah, dan cash on hand kita ada sebesar 6.409.516 rupiah. Selanjutnya Bang Inang, kami akan coba paparkan kepada kita semua untuk mempermudah kita mengerti angka-angka ini. Kita bisa lihat di lembar ketiga dan keempat, itu adalah paparan secara diagram mempermudah kita melihat pencapaian dan kontribusi maupun penyerap terbesar dari anggaran kita. Yang pertama, di bagian pencapaian tahun 2024, kalau kita bandingkan sama realisasi, dari 3 item itu penerimaan disentralisasi dan di luar sentralisasi, paling besar kita mencapai di luar sentralisasi, 98%. 1.798 dibandingkan target kita 1.841. Di bagian sentralisasi kita mencapai 96%. Dan pengeluaran huria, puji Tuhan kita berhemat, kita hanya menghabiskan dana dari anggaran kita 80% saja. Selanjutnya di poin di diagram berikutnya di penerimaan sentralisasi. Di sini mau kami agak titik beratkan Mang Inang, dari 12 item nomenklatur sistem sentralisasi mulai dari pilihan 1A sampai dengan pilihan ibadah kasual. Kita lihat di sana komposisi penerimaannya untuk huria kita, yang paling besar itu tentunya adalah pilihan di hari Minggu 1A, 1B dan 2. Ya. Itu wajib lah pasti itu. Selanjutnya apa yang menyusul itu adalah iuran tahun. Kita bersyukur tahun ini iuran tahun kalau secara kualitatif angka 471 juta itu di halaman 1 itu 471.385.000 itu kalau dibandingkan target kita yang cuman kita tahun lalu cuma menargetkan sekitar 465 juta. Jadi kita capai target 101% secara kualitatif. Tapi kalau kita bandingkan dan kita dengarkan tadi paparan dari Amang Pendeta, jumlah ruas kita itu 1.100 berapa tadi Amang? 1.120-an ya, 1.130-an jumlah keluarganya. Jadi kalau kita bikin perbandingan kuantitatifnya antara yang membayar iuran berapa keluarga dibandingkan dengan ruas kita keseluruhan, yang membayar itu cuma sekitar 800-an keluarga kakak. Jadi kalau kita bandingkan dengan 1.100, 72%-an ya itu. 72 sampai 75%. Kalau secara kuantitatif jumlah keluarga ya, tapi secara kualitatif angkanya besar. Sehingga Bang Inang sebagai huria HKBP yang sudah dewasa, iuran tahun adalah suatu kewajiban bagi kita keluarga lepas keluarga. Terlepas dari Hamolation, terlepas dari perpuluhan, iuran tahun adalah salah satu wujud ucapan syukur kita kepada Tuhan berhuria di HKBP Pekanbaru. Jadi kalau kita lihat komposisinya, pemberi terbesar di sistem sentralisasi selain pilihan di hari Minggu adalah iuran tahun. Baru dilanjutkan ada Hamolation dan pertanian sektor. Puji syukur pertanian sektor kita di tahun ini kalau di Amang Inang bisa lihat secara jumlah yang mengikuti setiap minggu, tentunya kita bersyukur ada peningkatan. Kalau meningkat yang ikut kebaktian, pasti pilihan pun harus meningkat. Sehingga penerimaan dari sisi pilihan pertanian sektor kita cukup bagus, 142 juta. Lalu kita masuk penerimaan di luar sentralisasi. Inilah yang memang hanya dikhususkan untuk huria kita.
Apa-apa saja itu penyumbang terbesarnya Manginang, yang paling besar dan kita patut syukuri adalah hasil pesta gotilon kita bulan November kemarin. Hasil pesta gotilon kita secara general total, Manginang bisa lihat di sana 599 juta 37.900 rupiah. Lalu baru dilanjutkan dari situ ada kegiatan sokongan pelayanan khusus. Itulah yang kita bikin setiap sebulan sekali, pemeliharaan pengadaan maupun untuk diakoni sosial. Kesitulah masuknya posnya itu Manginang 519 juta. Lalu ada yang baru kita buka di tahun ini yaitu partisipasi to diakoni sosial. Nanti akan kami berikan komentar sedikit. Yang terakhir baru yang menyumbang terbesar di luar sistem sentralisasi tentunya adalah kontribusi dari badan usaha melalui Sopo Godang 225 juta di tahun 2024 ini. Selanjutnya Manginang, kalau kita lihat di tahun ini sebagai tahun awal kita membuka pos diakoni sosial, tadi memang pendeta sempat singgung sebentar. Di minggu kemarin kita bersaldo 39.612.524 rupiah. Kalau kita kalkulasi, nanti Manginang bisa lihat bahwasanya cukupkah yang diterima Huria ini tuh diakoni sosial untuk menutupi kegiatan diakoni sosial Huria? Belum. Masih disubsidi sedikit dari Huria kita. Karena biaya penyerap terbesar di pengeluaran kita di tahun ini seperti biasa adalah program dan pembinaan yaitu 28%. Yang paling besar itu selain dari fungsionaris adalah Dewan Diakonia. Jadi memang Manginang Dewan Diakonia di tahun 2024 menghabiskan dana 262.200.000 rupiah. Paling banyak itu langsung disampaikan ke ruas kita. Karena Dewan inilah yang langsung berhubungan mengunjungi ruas kita, memberikan bantuan, memberikan sokongan doa maupun sokongan apa yang bisa diberikan Huria. Jadi kalau Abang Pendeta tadi sampaikan, kita tingkatkanlah ini untuk tahun berikutnya, harus Manginang ya. Kami menghimbau kepada kita semua, selain pembangunan, ini salah satu pos yang harus kita tingkatkan agar bisa mandiri. Tidak lagi disubsidi Huria, tapi Dewan ini bisa membiayai dirinya dari pos diakoni sosial Huria kita. Mungkin kita agak terlambat dibanding gereja lain, tapi yakinlah seiring waktu pasti akan tambah dan bisa lebih bagus untuk waktu yang akan datang. Jadi kalau Manginang lihat rekap pengeluaran kita yang paling besar adalah untuk program dan pembinaan, selanjutnya untuk biaya umum kantor, tentunya itu termasuklah warta ya Manginang, listrik kita itu 140 juta. Jadi Manginang memang tarif datar listrik itu tiap tahun naik, sehingga marilah kita sama-sama memberikan perhatian taringok tuson agar tidak bisa kita kurangi memang, tapi kita coba memakai seefisien mungkin. Itulah rekapan pengeluaran yang bisa kita lihat di tabel halaman nomor 4. Selanjutnya Manginang, di lampiran berik yang ada di tangan Manginang masing-masing, kami lampirkan rekening koran dari gereja kita. Di Bank BTN ada 2, BTN Bisnis dan BTN Investa. Kenapa harus ada 2? Bisnis ini untuk transaksi kirim uang, kita lalui dari situ. Kalau Investa, dia memberikan imbal balik yang lebih bagus dibandingkan beberapa bank lainnya, sehingga lebih bagus di situ kita simpan, hasilnya kepada Huria juga lebih terasa. Selanjutnya di Bank Mandiri seperti biasa, karena kantor pusat kita pengiriman sentralisasi harus melalui Bank Mandiri. Abang Ina secara garis besar itulah paparan keuangan Huria kita sepanjang tahun 2024. Izinkan kami pada kesempatan ini untuk bagian terakhir menyampaikan yang pertama, mohon maaf kepada Abang Inang seluruhnya, kami secara pribadi maupun staf administrasi keuangan, jika ada di sepanjang tahun kemarin kesalahan-kesalahan yang kami lakukan yang mungkin tidak kami sengaja, seperti salah menulis nama, salah menulis gelar, bisa juga ya. Bahkan mungkin salah juga kami mencatatkan pelian Abang Inang itu. Mungkin Abang Inang mengasih 500.000, kami tulis 5 juta. Salah juga kan. Jadi harus kami koreksi. Untuk hal-hal seperti itu kami mohon maaf, karena biar bagaimanapun tidak lepas dari kesilapan kami.
Napa dua hon, seperti yang disampaikan sama pendeta tadi, bersama ini kami sampaikan terima kasih kepada seluruh jemaat kita yang sudah memberikan atensi dan partisipasi. Kita bisa melihat Amang Inang di tahun kedua perjalanan sentralisasi ini, tahun lalu kita awali dengan saldo 308 juta, tapi di tahun ini penerimaan kita di bagian B yang memang dikhususkan untuk Huria kita, ruas kita sangat bisa memberikan atensinya dengan baik. Bisa kita lihat angkanya di sana Amang Inang. Puji syukur pada Tuhan menggerakkan hati Amang Inang untuk memberikan dengan penuh sukacita. Yang terakhir Amang Inang kami sampaikan menjelang tahun baru ini, tetaplah semangat memuji dan memberi kepada Tuhan melalui gerejanya. Tapi tetap dengan kerendahan hati dan penuh rasa hormat. Kenapa kami sampaikan ini Amang Inang? Penuh rasa hormat ini kalau secara alami kita memberikan pelean, mari kita berikan dengan baik. Unang ta aro bahasa Batakna molo di jangan Amang Inang. Kita lipat saja 2 atau 3 kali lipatan cukup masukkan. Karena terasa sekali ketika kita mengambil pelean dari misalnya diakoni sosial maupun pemeliharaan prasarana dalam amplop, itu hal rapi aja dalam amplop. Tapi ketika sudah di dalam kantongan, ngambar balangan be. Jadi kalau bisa kita rapikan lah ya. Kita rapikan tetap dengan penuh rasa hormat kita berikan kepada Tuhan. Plus, memang yang secara digitalnya ada juga tak hormatnya. Kenapa kami sampaikan? 2 tahun lalu, 3 tahun lalu ketika kita pertama kali bikin aplikasi Kiris, itu kita kena spam kirim Rp1, Rp2, Rp3, Rp4 sampai ratusan kali. Kalau sekarang sudah berkurang Amang Inang. Puji Tuhan ya. Tapi tong tetap masih ada. Mungkin ya adik-adik kami lah itu ya. Sisa GoPay-nya mungkin tinggal 17 perak ya dikirimkan kepada Tuhan. 17 perak gitu. Mungkin tinggal Rp5 dikirimkan NN Rp5. Tidak masalah. Tapi kalau bisa Amang Inang kita berikan itu kepada Tuhan dengan penuh rasa hormat sesuai yang digerakkan Tuhan di hati kita masing-masing untuk memberi kepada hurianya. Itu yang bisa kami sampaikan Amang Inang. Moliate Marita Saluna, selamat Natal dan selamat menyambut tahun baru. Siap kami bagian keuangan Tuita Saluna. Horas. Alani pinasahma nama doko kata utusan Huria pinasahma tu amang esagala boru Situmorang. Salam. Oleh hati mbak, bolo siya kudulaku nak ngau nervous, gugup. Alay aladong salam salom, salam sejahtera, dialusiamu, kompak, mau rumah 50%. Alani horas madihita, mau musia 25%. Adong do padohan marang nau pasa, marang nau pama, marang na hati na tua-tua, marang na poda. Dok songonon. Unang pajolo-jolo songom monis anon iturbing manuk. Au yakid doa molo diakan aposo dang itad dabe monis. Alay najolo molo manuor boras jolo dipiari doa sa di lopa nuaeng nunga tinggal beli masak sudah bersih. Nah udok di hamu amanami do inanami na pinarsangapan ha angge na pinaribot do akan naposo gulung. Proses ini penunjukan madok hata di jolon siak kuria di pasahat huria tu sektor. Jadi sian sektor
situana menunjuk tu ruas. Jadi ditunjuk situa ma audison jongjong lao madokata. Hape di rohaku nian godang dope akan lebih pantas do na lebih senior. Alai baris-baris ni gaja irura pangaloan molo marsuru situa niba tokka do dangoloan. Nian danga dong be si pasatok ku be dia bunga kamanami nanami napinar sangapan ala dijujur tahun naking napinasa niya magpadita nunga lengkap sude molo hudok annam di kasatata komuse namang hula-hula kon nama alenak pesongoni sian hita ruas ala taboto do aka keberhasilan naong taulahon di pembangunan selasar dohot konsistori kebetulan di akhir tahun do na tahun ini pada tahun tom mau tapakke alai termasuk hangat dope mau lihat mari tuhata mau lihat mari hita saluhuna sabutulna sudenai alani akka panupak yotta do sian ruas ni huria laho paturehun saluhuna ibana molo dihita dihamian idok ma together we stronger lapatanna tapakna do tajomna rinitahi gogona molo di hata Alkitab idok kon marsiurupan mandang bertolong-tolongan lah. Jadi tatangnya koma tujulonon asa saluhna ka program ni huriata marpanupa tuhata asa mardala ni di bagasan dengan laho tau puji-pujian di guar ni tuhata taulas niro hari kita. Jadi danggajang be dohonoku ala nunga nakik sudokon ala nunga jojor sude ka laporan ni amang padita jujur tahun. Jadi tu hamuna amang padita nami saluhu nama nahupadohi aka pangulan nagok. Mauliate ma di parmahani muna di tonga-tonga ni huriata. Pardala sudah ka program ni huriai di bagasan las ni roha. Songoni muse dinang tarpilit uluan ni HKBP panggonggomi mulai sian eporus sekjen do tukadep. Songoni nakingan 22 preses. Mau lihat madu tuhata saluhu namar dalan di bagasan lasni roha dohot holong nasihat tuhata. Anggiak ma di pangulaon tujuluanon dia kadang terpilit. Saya tuhata ma namang leho bisuk dohot gogo. So ini nang amang padita nami amang singal silalahi. Naung tarpilit gabe preses. Molo preses tingkat ni pemerintahan gubernur nami abang. Gubernur. Molo padita resort kecamatan dope. Jadi melambung doang, melambung sangat tinggi. Alana molo padita resort, adong tolu sa kecamatan. Padita resort, songo di payung sekaki, tolu resort isi. Ape molo amang nga langsung jadi gubernur. Jadi tu atama nama masu amang manang di dia pe marhobas, kami siar ruas ni HKBP Pakabaru, manang sadi hari pe hamu borhat, manang di dia pe hamu makobasi.
tangyang nami amang, say, dilongan itu hamamu, marbisuk, margogo, jala di bagasan hahipason. Nakingan keberhasilan alay tongdo songon sian ruas ni Uria adong ko catata diaw taring waktu musik marturia. Jadi memang todo songon dok ni amang padita saluhut nak kagugo dohot pabenan nunga diulahon aka pemusik multimedia dohot aka na hobatusi alay adong do na ruas ni Huriao di ibadah jam 11 nama saya konservatif lapatan na lungun si hol rohana sida tu ulaon ibadah songon nasomal mulai sen najulu au yakid do au disi adong do saya songon na si hol roha mabegi suara ni musik organ church dakke abi tarbiki amang nanggo pada di ibadah jam 11 adong nyan habegi di gereja tahun asa tadi rupani ido na jolo mula-mula ni ka organ di gereja abe nuaing nunga holan musik pop mungkin to kana poso cocok aleng ko tu na konservatif so na naknya ni akay na nami do ama nami akanong senior moluwoy arong yan musik organ church asa matningot ti tadi aka musik na juloy ima Panginoon nami di pangulan huria nami nakingan ngay hatay pembangunan so pogodang ape katarak ko nakitong do yamang ale mo liate ma molo tabereng molo dong masa kaulaon saya holan na persuarat do di hudulan apalagi tu hula-hula jadi si hobasan ya kamwa manami pangulan huria mai dohot aka badan usaha. Jadi dagpora dong be silonok ko kanasing be ka yang amanami do nami matangyang mahita tutuhatta asa saluhut na program ni huriatay boy matdala do denggan anon molo hugorahos si anon Emmanuel alusiauma debatado dongatta ulos pangkontarin na binay tu hoba-hoba ulos suri-suri pasida tali-tali asima rohani tuhat tadi bata Jehovah say dilongani mahita ganupade nang dinalaho mamolus ujung ni taonok kita opak jomnai tau baru nama tu 2025 asima rohani tuhatta jalapos marohatta molo tuhatta madongani las marohatta mamolus tahun 2024 sahat tu tahun 2025 atong molo songoni asapos rohatta jala di bakasal rasing roha kita Emmanuel Pauliate Mauliate ma diamang sagala Doto pinasa matoktong lama doko kata sian utusan ni parhalado HKBP Pakabaru tiamang situa B silalahi Horasma dihita saluhutnya dia do pamuna amanginang jongjong aho
mewakili Parhalado ima di Nawadokata di ibadah pergantian tahun 2024 ke tahun 2025. Atong mauliatema dia mata debata marhiti-hitian anak Tuhan Yesus Kristus na tatong mga ramoti hita sa luhuna. Di pataro hita tu bagas zoron marpungu hita di bagasan hayipason dohot koklas ni roha. Di hamo na huparsang apihami amang pareses distrik 22 Riau padita hatus utapi sa tabi amang dohot inang. Na huparsang apihami uluan ni Huria hakawe hang tua pati dari sot padita Victor sialahi dohot inang. Na hormati hami damang dainang pangulan ni Huriata hakawe hang tuaon dohot keluarga. Na huparsang apihami di ketua Dewan Marturia, Dewan Koinonia, para tahun do sudah seksi-seksi. Nahu parsang apihami dong aku Parhalado damang dainang dohot keluarga izin multo ngahu pe mewakili salu na hita Parhalado lahu pasahaton hata di partikyanon nang sadama hatata dihamu na parsang apihami damang dainang ruas ni Huriata hakay rang tua hahanggi pinaribot yanakon akka sekolah minggu tim multimedia song leader guru-guru sekolah minggu sebagai ujung tombak di pakubasion di pangaredion untuk kena kota sekolah minggu. Om matutu borongin parpudi partikian di hita di pergantian tahun 2024-2025. Mulia tema dia mata debata di saluhunna panguripuna dihita di sa tahun na bulunon. Masa gudang akan masa na atadopi di padalan ni nguluta di lasni roha terlumbuhi ma diaka arsak ni roha. Ragam ta adobi akahamolon masa akaparsahiton sa luhut na manginang manang sungod dia be na masa na tadopi di tahun 2024 toktong mahita di bagasan benget ni roha tapasahat ma tuadupan ni debata di bagasan pos ni roha na mangulu makirimi ita anggiat itu itaw baru tahun 2025 lam ibaru nguluta tupah ni tuhat tadi bata damang dainang hahanggi penaribot marasude hamurwas ni Huria hakay yang tuaon nakinung ata bigi akka berita jujur tahun terlumuwi ma di akka parhepengon kami Parhalado pasahaton maulati gudang ma dihamu amanami na nami ruas na hinahulong ito at Yesus Kristus dibuha ni rohamuna di haradion muna mangaliw pikiran gogo
terlumbobi madi panupayamuna di huriat na bulunon takas na kinang taboto now pinasahan niya ang paditeresot buhay magdalan sa luna program dewan di tahun 2024 terlumbobi madi pembangunan konsistori doa selasar dengan merdalan merhiti-hiti panupayamuna amang doa tamunenang alanya si maronya mata debata lam ditabay mapaso-paso tu ita saluna ruas ni huriat tahay pangatuaon ang giat di tahun-tahun 2025 tahun na baruan lam ditabay debata paso-pasuna tu ita saluna buhita di bagasan sa daniroha sada pikira kita antara parhalado do ruas ni huriat tahun laho manupahi huriat tahun hamisya parhalado gumos dohon nami tuhan muamang do tamuinang dangadong nabuhi tarpatu pahami masegudang kahurangan nami di pagkabaysyon nami di pangredyon nami di pelayanan nami itu hamu salhu na ruas ni huriat tahun alam di mangido mahan yang manginang mulu tungadong na hurang lubi di pabayan nami di pagkabaysyon nami asa gala-gala si teluk ma dagul-dagul akan na hurang lubi di pabayan nami ada puno hamu na salhu na ruas ni hurion nangit mahamu mangapul-apul asa sadama harata sadama ng tahita sadama tangyang ta martaba-taba matu kala seroa dihita di partikenon soksoni nang di tahun baru tahun 2005 takas nakin nang tabigi dengan domadalan sinode godang na pinatupan ni HKBP di bulan Desember las martaba-taba mo sila serohata di naung dohot uluan di huriat tema padita resort padita singal lagi terpilih jadi pareses HKBP di distrik 15 Sumatera bagian selatan sisa tangyang mahita manginang sisa pagi dua tu debata tapabor hak mamak padita resort tahun dari mangihut tupak kebasion ne baru tu distrik 15 Sumatera bagian selatan asimaro Tuhan Tuhan dului masalu aka pangidwata dipatulus akan saka panirohata di tahun baru tahun 2025 asat ojak mato dimadingin pitte matogu or sa mato dimadingin salu na ruas ni HKBP hang tuaon tuhat tama na patulot tuhita dari dingol-ngodo di tahun 2025 so ni mahate sa kami parhalado ni huriat HKBP mulia temang di tuhata mulia temang di ita saluna horas ma kita saluna buti masyan hami Taudutima acarata maredde mahita sian buku ede nomor 600 sia pulusada mamuka sian ayasada laos tapasah ma peleata. Yesus, saluhut nangoluki
kami di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamamanami dohot yanami hatanya debata di para pengua bodari di ujung tahun di tonga-tonga di Huriata opa jom naik mak opa jom 20 menit naik mak kita memasuki sada tahun baru jala opa jom 20 menit terus berdoa martagi yang terubahin di bata sadi polos di bata kita mamongoti tahun baru sada Januari 2025 amangin ang napasti ang sesudi boy bongot tu tahun baru lepos doro hatta masagala manaki madok Immanuel tu hatta madongani hita mangaramoti hita memasuki tahun baru. Amin. Amin amanginang. Asurang madokod doang masutu. Alani hata ini batang mabuhali hita. Ima pasalmen turubul pitu Mazmur 37 ayat 1 sampai dengan ayat 11 ayat sada 1 di ayat 10 sada jauh kaima di tonga-tongata songon mayo disi. Saya unang ma mohop ati-ati mida akka percahati jala unang mangiburu ho mida akka siulahon hajuk kingon. Aidora suduna sida sabion songot duhut-duhut jala marmalosan nasida songot tubur ni duhut-duhut. Saya maraposat tu jago maho jala ulahon nadenggan. Ingat ma tanoi jala roti haburjuon. Jala halamuhon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangidoni roham. Pasahat madalamu tu Jahoba jala habosi bana asa ibana paturehon. Jala pauloponna ma hati gorammu songon hati uron dohot habit terami songon tikos ni ari. Pasobu ma Jahoba jala ibana paima-ima. Sai unang mohoroham mida jolma na mardohar dalanna mida bawa siulaho gete-gete. Otapi rimas jala tadikon mohop-mohop unang sai hamohopon tu roham ay laho tu najat duhi ay sai na siap do sogot akabar jahati alain sai na tianon niaka namaka Jahoba do tanoi sogot tokinari dang disibi barjahati jala ia ditikir ho ingananna dang be jupang alai sai na tianon niaka parlabokido sogot tanoi jala haihila soronna hinadeak ni hadameon ido anggo sahatna amanginang maragam do tantangan na tado di tonga-tonga ninguluta di bagasan nasa taonon tantangan di haborosiauta mangiguton Tuhani ternyata amanginang tantangan haborosiauta dada holan persoalan kesetiaan hasatiau tuaru pada di mata ketaatan dan alai buhado respota mamereng ngulu di para jahat. Jadi umat tantangan haporosiau natung macemaol. Boido tataluhon hagogo portibi ale bohado kita mamereng bohado kita merespon ngulu dia kabar jahat. Jujur manang sejujur kita manginang. Kadang-kadang kita berpikir enasua di loho Tuhan bahasa di leho ko kemudahan, bahasa di leho ko kesuksesan tua kabar jahat. Bahasa di pasu-pasu orang-orang yang munafik. Bahasa di leho ko hamorang tua kabar jahat.
dilehon di bata do kemudahan do kesuksesan tua kabar jahat. Gabe sipata tubuh ma di bagasa roha. Roha pangiburuon. Jala moho ma ate-ate. Jala Roma sada padohan dari bagasa pikiran don. Dangaung labatan na berjui ba. Tung suadong do labatan na dinggadi ba marhuria. Tungagom ma para jahati. Sonang goluna las rohana di tonga-tonga ni portibion. Odo amanginang na selalu marhusari di bagasang ngolutta. Mudah-mudahan siat tonga-tonga tadang arong songoni alai hupikir kami jok-jok doon. Namasa di tonga-tonga ni ngolutta. Jala madabu makita melebihi kuasa Tuhan. Kita jatuh menyatakan bahwa Allah tidak adil. Bahkan selalu kita katakan, kenapa kamu tidak matikan aja orang jahat itu? Masa buommu na berjahati? Pamati ma. Madabu makita naing mangatur debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Alai di borok ito na manginang di parpunga bodarion di ujung di taonon di sungguli para pesal menomma ngulutna bohado merespon hal na songon naho pasahat tabi nakingani. Bohado kita merespon para jahat di tonga-tonga ni ngulut taon. Mazmur Psalme 37 didok Mazmur hikmat. Agak beda doon. Sarupa do Mazmur 73. Molo jujut tapi ke Mazmur itu molo sotangiang pujian. Jadi Psalme ini molo sotangiang pangiduan pamujiot teroba ini bata. Ale Mazmur 37 ini bicara tentang hikmat, habisuhon, hapatason nama roha, jala marisihon tario pangajarion, didahke, mangajari bohado ngoluina parosia mardala di tonga-tonga ni portibion. Bohado ngoluina parosia mandalani sada tahun na baru na yung pasahaton ni bata, tuhita. Petunjuk hidup orang percaya, petunjuk hidup orang benar. Bohado hita madala ni goluon. Adong matulu hal didok diturpukona manginang. Songo petunjuk ni goluta madala ni goluon. Na parjolo sahali didok unang muruko jala unang mangiburu ho tuaka para jahat. Jangan marah dan jangan iri hati melihat kehidupan orang lain. Melihat kehidupan orang jahat. Mamereng ngolu ni si ulah jahaton. Mamereng ngolu si ulah najuking. Jangan iri. Unang mangiburu ho, molo di satokin dengan ngolunas yang ngolum. Dia sana tung takas ilo di si. Sai unang moho ate-ate mida kapara jahat. Jala unang mangiburu ho, mida akasiulahon hajukingon. Masuki sada tahun na baru disungguli mahita o namang inangan non. Madala ni tahun 2025. Jangan iri hati. Jangan marah. Didok
molo songoni pengoluni para jahati. Di ayat 2 doho ayat 10 tok takas yo disi parsatok kina doi dang manotongi. Ai doras do nasida sabion songo duhut-duhut jala marmalosa nasida songo tubur di duhut-duhut. Jadi dang manotong nasida. Molo satok kita bere nasida martubur ale pitor malos doi. Dia sapuli dok tokin nari dang disibi para jahati. Ia ditikir hoi anak dang bejupang. Alai si ula na dengkan. Si ula na uli. Di tonga-tonga ni pertibion. Manotong do pasu-pasu ini bata. Di ayat 10 sada di dok disi. Alai saina tianon niaka parlabokido sogot tanoi. Jala haila sononna hinadeak ni hadameo. Orang yang baik, dia akan terima yang baik. Orang yang baik, dia akan terima kedamaian di tengah-tengah kehidupannya. Amanginang molo ganggu halak madok daung padita nang pediulau nadenggan. Jalo dunaroa ndaklah. Saya selalu katakan tidak. Jika kamu lakukan yang baik, kamu akan terima yang baik. Dang adong dalam ini. Dan saya tertarik dengan satu lagu Batak. Molo sinua kasang hasang dona tubu, molo sinuan gadong gadong dona tubu, molo sinuan nadegan sai nadegan dona ro, molo sinuan naroa sai naro wado naro pasti amangina. Kita lakukan yang tidak baik, molo tahu lagu naroa, ingat kamu terima yang tidak baik. Dangadong dalan ni. Saya pastikan itu. Tapi ketika kita melakukan yang baik, kita akan menerima yang baik. Jala odo itu kata ini mata. Ala di mamanginang, lakukanlah yang baik. Terus kita mengulau nadingga di tonga-tonga ninguduon. Jangan pernah habiskan energimu mengurusi kehidupan orang lain. Jadi budak kiedo ti kita habis energi kita mengurusi kehidupan orang lain. Maaf amanginang. Mau ada unang habis energi kita mengurusi. Habis sudah wibi mulak. Budok tu para kala udok marku abe urusan babe udahlah, jalan aja lah, lakukan yang baik terus. Asa ding ganggu luon. Sahali nari amanginang. Jangan menghabiskan energi mengurusi kehidupan orang lain. Lakukan apa yang bisa kita lakukan untuk kemuliaan nama Tuhan. Imana barjolo, unang muruko, jala unang mangiburu. Jangan cemburu bagi orang lain. Tapadau may siap tonga-tonga ni uluta. Padua ko namang inang. Di paingok parpasal menom matu kita. Marhabo sama tu Jehovah, bersandarlah pada kekuatan Tuhan. Di ayat 1 di ayat 5. Bahado halak na marhabo sa tuado bani di bata, halak na marhabo sa tuado bani di bata, ima halak na paluwaso di bata mengkontrol kehidupannya. Na paluwaso di bata mengambil kendali di bagasang uluna. Jadi debata na mengendalikan ngolut tahun, dak kita na mengendalikan debata. Ala ngolut tahun imana puna debata do.
saguru tolo modero hai de batado, molo di loas de bata kita, sahatu parati kianon, madai hinauli hinadinggan, bahasa ni Jehovah. Berarti adong do naneng do koron de bata, adong do nanaing pangiduan de bata, siat tonga-tonga ni nguluta. Ahamai,ause selalu doh hidupmu akan menjadi berkat. Ikut gabi pasu-pasu ho di tonga-tonga ninggulua. Ido dihirim dewata, modo di loas ita madala ninggulua. Ala dia manginang di ayat onom di si halak na marhaposa tua doba di batam, dia akan melakukan kebenaran. Karena kebenaran itu seperti terang. Paham yang luar biasa dari nat sini, amanginang mengajari kita. Saya melakukan kebenaran bukan agar diberkati oleh Tuhan. Jadi hulau kasih tongan, hulau honda dingga di tonga-tonga di guluton, dan asa di pasu-pasu di bata. Alai halak na prosea ikodo mangulu di bagasak kasih tongan dohot mangulahok karameon di tonga-tonga ninggu dua ala nunga di lehon di bata hadameon. Jadi tiulu sukses do nama dokon molo burujuho paso-paso ni di bata manggulum paso-paso ni di bata keluar gam, dah. Para pesal memadok, dah. Kamu melakukan kebenaran bukan agar diberkati oleh Tuhan, tetapi Tuhan sudah terlebih dahulu melakukan yang baik buat kehidupan. Patuluho namanginang, marhite turupukon di paingot matuhita, tenangkanlah hatimu. Di ayat Papi Tuhan idok, bohado pasonakon rohaon, menenangkan hati. Hala na menenangkan hati, berpikir dan bertindak matang. Hala na menenangkan hati, dak asbun, dak asal makatahai, dan asal mangaleu masukan, dan alai halak na menenangkan hati, banyak berbuat yang berguna. Alanido naking moloi jahamu berih huriai amanginang Paulus Madok, lakukanlah yang baik dan yang membangun. Demolo tajaha mulai sada Korintus 10 tolu 14 do 15 di do ibana madisi, lakukanlah yang baik dan yang membangun. Ternyata tidak semua yang baik dan membangun. Dang sudi nadinggani lau pauli-uli kon. Ada di tahun 2025. Asa tenang ngulut tahun. Agar hidup kita, hati kita tenang, lakukanlah yang baik dan membangun. Tapi kirim membangun do manangdang. Morodang membangun jangan lakukan, tapi lakukanlah yang baik dan membangun. Di sanalah Tuhan akan memberikan ketenangan dalam kehidupan kita. Di dia kita mula-ulau, lakukanlah yang baik dan membangun. Amin. Martang yang mahira. Moliati ma'ali Tuhan, nunga disungguliho kami marhiti hatam, di borgenon, di parpunguan bodari, di ujung tahun Tuhan.
Adorang so hubongoti hami sada tahun ne baru. Naung pinaradem di hami. Sada Januari 2025. Adorang so hubongoti hami tung disungguli hodo hayu marhiti hatam. Asa unang muruk kami, asa unang mangiburu kami tuak kabar jahat. Asa merahabosak kami tuho. Jala manotok kayo mangulahon na dinggan. Di tonga-tonga ning ulo namion. Di sido dilehok ko hasunangan di roha di kami. Ketenangan hati. Alani ajari mahami mangulahon na dinggan dohon na pauli-ulihon. Asalas roham. Asara marolo-polo po Tuhan. Mamerik kami akka na kinokok mo. Alay Tuhan. Sa palanaong diluwaso kami sa hatu ujung di taonon. Tungasi maroham. Paloas mahami. Paloas mahami rapdoho keluarga nami. Manalpuhon tauno Tuhan. Paloas mahami. Mamongoti tahun na baru na pinaradem di hami sana Januari 2025. Paluas mahami Tuhan. Ima pangiduan nami tu arobam munabadiyan. Ramoti mahami. Dongani mahami manalpuhot tahonon. Rabdoho sudah keluarga nami. Rabdoho sudah ruas di huriam nang para kaladong asih marohab Tuhan. Amin. Mared di mahita laos tapasahat ma peliata na muli tu aroba di bata. Di Tuhan Yesus, di utonoku
mahamu jongjong salehutna. Betari uton Tuhan Tuhan Yesus sayunang ho sumurun be. Tatangnya ko mapiliat tatu robani di bata martangi yang bahita. Ali di bata amanamina di banua gijang horo harwan isaluhut sileo leonaringkan do nasa ulibasa na moliutus. Upasa taima siana lihomit uhami pilihan nami tuho sai jalo mai kabiwap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hupara siak kami pilihanon patibulna rajom meritonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marunghanami marhide hitutudim Assalamu tadahami kurang nisli olehom itu hami. Assalam girgir hai madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, saya pinarbadi amaguarmu, saya roma harajonmu, saya saut malau meneroham di banu toon soon di banua gijang, lehon matuhami selalu nanguluan siabari, saya sama dosa nami soon panesanami, di dosa idongan namar dosa tuhami, unak kami tuyon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan nabi dohok las di roha jalo kamu pasu-pasu siana mata di bata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata mahamu di sodako Tuhan di bata bukina Tuhamu jala asi marohana midahamu di dopako Tuhan di bata bukina Tuhamu jala di pasaor honma damena tuto di munabi. Selamat malam, selamat menyambut tahun yang baru, tahun 2025, sada Januari 2025, Tuhan tamana bandongani, mama sumasu kita saluhutna.